Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Уӕдӕй абонмӕ ахуыргӕнӕндон рауагъта ӕцӕг дӕсныты. Юбилейы фӕдыл мадзӕлттӕ ахуыргӕнӕндоны арӕзт цӕудзысты октябры онг. Ӕдӕппӕтӕй 17 мадзалы. Ацы бонты суазӕг кодтой сӕ курдиатджын ӕмӕ номдзыд рауагъдонты. Се хсӕн Ирыстоны аивадӕн бирӕ азтӕ чи балӕвар кодта, ахӕм адӕм. Бӕрӕгбоны уыд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумӕй 100 азмӕ рацыди мингай фӕсивӕд, уӕйгӕнӕг, хӕринаггӕнӕг, бухгалтер, кондитер ӕмӕ технологы дӕсныйӕдтимӕ. Фӕлӕ хъысмӕт хаттӕй-хатт цӕхгӕрмӕ фӕзилы. Ӕмӕ, зӕгъӕм, хӕринаггӕнӕджы дӕсныйад кӕмӕ ис, уый свӕййы аив дзырды кӕнӕ та кафт ӕмӕ зарды дӕсны. Афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Кокойты Алла дӕр каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы базарадон техникум. Хӕринаггӕнӕн зонын мӕ бахъуыди. Бакуыстон дзы бирӕ цыдӕр бакуыстон. Бакуыстон дзы фондз мӕйы, уӕддӕр Хуыцау загъта, фӕндыр, фӕндыр, фӕндыр мӕ мӕ зӕрдыл дӕр тынгдӕр ӕхсайдта. Ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ, Аллӕ йӕ ирон уӕздан фӕндырдзагъдӕй адӕмы зӕрдӕтӕм ссардта рӕсугъд фӕндаг. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникум абон ӕрбамбырд кодта йӕ рауагъдонты курдиатджындӕрты, йӕ цардвӕндаг аивадимӕ чи сбаста, уыдоны. Се хсӕн Илурты Риммӕ, Артур Халатов, Езеты Игорь, Кочиты Георгий. Тынг сӕрбӕрзонд стӕм ӕмӕ нӕ техникумӕй, нӕ ахуырдонӕй ацыдысты уыцы кад ӕмӕ рады адӕмтӕ. Ӕмӕ сӕ абон фӕхуыдтам, куыд аивады мидисхӕсджытӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕсивӕд феной, абон чи ахуыр кӕны, ӕрбацыдысты иу дӕсныдзинад райсынмӕ, фӕлӕ цард алкӕмӕн дӕр алыхуызон рауайы, фӕлӕ йе уӕддӕр ирон адӕмӕн кӕнынц стыр лӕггад, ӕмӕ уыцы лӕггадӕй сын хӕссӕм дӕнцӕг. Уазджытӕ аныхас кодтой ӕрыгон фӕсивӕдимӕ, дзуапп сын радтой сӕ фарстатӕн. Ӕрымысыдысты сӕ ахуыры азтӕ ӕмӕ уарзон ахуыргӕнджыты. Уыдон та сӕм сӕ салӕмттӕ ӕрбарвыстой видеоӕрмӕджыты руаджы. Дӕ зӕрдыл куы фехъусын, уӕд мӕ цӕстытыл ауайы уыцы гыццыл рӕсугъд чызг ӕмӕ та ног зарӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайын. Ног зарджытӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц техникумы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Сӕ ахуыргӕнӕндоны номдзыд рауагъдонты нӕмттӕ сын иуылдӕр сты зонгӕ. Ацы бӕрӕгбонмӕ бирӕ цӕттӕ кодтам. Ӕмӕ нӕ, куы зӕгъон, нӕ йӕ зыдтон, ахӕм зындгонд адӕм нӕм ахуыр кодта нӕ техникумы, уӕд раст нӕ уыдзӕн. Бон семӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ стӕм ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у. Ныр нын ис дӕнцӕг, цӕмӕн тырнӕм профессионалон ма аивадон фӕндагыл. Дарддӕр та ӕнусон юбилейы фӕлгӕты техникум ӕрбамбырд кӕндзӕн йӕ царды фылдӕр хай ацы ахуыргӕнӕндонӕн чи балӕвар кодта, уыцы кадджын ахуыргӕнджыты. Абоны ахуырдзаутӕ ӕмӕ кусджытӕ сӕ сты бузныг, ныры фӕлтӕрӕн сты дӕнцӕгхӕссинаг ӕмӕ сӕ сты сӕрбӕрзонд. Кӕронбӕттӕн мадзал ацӕудзӕн дыууын дыккӕгӕм октябры. Уыцы бон 1925 фыццӕгӕм азы фыццаг хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникум. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.